Diamond Radio gi Khorilon gi thorum tabiriba singbu ahanba magtada Bishanta Saikomna taramna uksha bagalunena ikog nona khurumjari ngasigi Diamond gi Khorilon gi thorumda buduna laksari Sairing pathokpa ngasigi thorum masigi ahanbada Sairing pathokpigadaba Joy Kumar Thopsong Aigi Sairing gi maming Santi gi Paujen Democracy gi marumda naning nakha tamliba he miyoiba o Khangine khangi aikhoisu khangine apikpa wakhna leitengduna oijanam talipa pukcheldo nakhoigi bidhi brahma makna phangamdraba mapokni khalladuna naning nakhatam napalgi mayaina mangnana basillaba aikhoibu oija oithak kharagi khangine khangi aikhoisu khangi pukcheldo nakhoigi ising nungchit leipak lehau upal wapal sa nga jiba panbak numitki mangal amadi maisa akoibagi phibamchi kannanabagi damakta environment act semlaklaba matam sida pangthokpati leptri mai thadokladuna umang wamong kokthokpa machi machi khudingda thadokline maisu chirangi chekhau pukhri pat turel kayada tawsiline amot akai thadarine amuksu tilhat hidak lanjadraba thawai macha kaya kayabu temsing naduna asibagi khayata lamthari thadokline naklaba khungi machi dasu hu puraba maikhu mahi manai kaya ama temsingnari amuksu sanga jiba panba kaya asibagi khaya nungda loinai jaba nakhoigi thodauksing khangine khangi aikhoisu khangine pukcheldo nakhoigi semjabani madu makna hu chelaba ising nungsi leipak lehau leikanglagi saktam Pangjabani nakhoigi thingamdraba laina laichat tamthirab Pangjabani madumak nasu hamchat hamphu naraba thawai kaya asibagi khaya nungda sap phangna nanthokpa yada adubu leiramlaba aikhoigi su democracy lauramgani ikhau pongna myoibagi thawai kansi aikhoisu hingjananaba amuksu malem singna myoibagi jati mutringai mahausagi khongchatsu leptringai toklone lan nakhoigi narakta soknaba haiba kholautana malem singna chandokani jelamgani shanti gi paujen hingminarasi ama toiba lichingda thamgumsi khenabasu nakhoi aikhoigi irakta Aigi mathangi saireng manglangi wari thiraklibani ai achumba taibangda phauраклaba khanghaudaba mikup amadagi asibabu poduna asilamdam sida khongpham chetna leptuna oijabasu thadokladuna achumbadabu phangnanaba punsi ayuk amadagi thikigani ngasisu ninghannadana mahausagum khongpham chetna leptuna adubu choktharakle Khangbagi pangalti punsi ayukna loiraklaba ahingi matam jawraklaba sida di mi pairakle punsi su ahingi matam jawraklaba mangsu khutna lambada naklaklaba mikup sida thiba khangdana aremada takigadra khanbana thikigani pumnamak oiduna su achumbado phangnanaba piklaba thawai machasina lairam lenda tindri phawba pumnamakpu Tungoi naramlaga manglangi wari puduna manglangi wari linanaba phangle achumbado ngasidi ahingi matamsu loiramdaigi telaba mikup amada manglangi wari oihorasunu mata sanga chauraba paisagi marum thupna hinglambado uraga ithanata idom chanafam khangdana torbansigi wangmada halakle achumbado pungamda Aigi ahum suba saireng matamgi irol nungda saktam laurakle bali ningthaugi saktam lauba ngamba singna matam sida achumbabu saraduna bali gumna tanthoklamlaga sugriba achumba kaubabu lan maran siraduna achumbani khanjaduna wakhalna masa khakki achumba kauba sugriba chenki jismuk chingjauda Langi hai singlaba baligi mamangdagi
matam khara mayamba balina yadaba mafamduda changba ngaina naba achumba bu awonbagi taibang sida lakhigani khanduna achumba lakhigani soidana su achumba nongma natraga nongmadi ayu natraga ahingi chiraba talak amada chaitheng kayabu khangbada loiraduna achumba puduna awonbagi taibangni taknanaba awonbagi taibang sida pinanaba anoba mangal achumba kauba ama pirakhigani achumba phanglakhigani soidana su sugriba achumbana phangkhigani ki skindya nongma natraga nongmadi achumba macha singna taibang malem sida mangkhigani balegum mathannata taibang leirol dagi satam loba ngambasing matamgi leirol nungda matamgi khongchatna puduna matang sida aigi saireng loisinjare ngasigi tharom asigi anisubada saireng pathok pigadaba Surchandra Yumnam laifamna lamding Surchandra Yumnam dagi amuk saireng mayam puna taminase saireng maming paisa paisa he paisa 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 he paisa मीना पाइबदा पेंदबा अइना पाइरगा नुंगाइबा गांधी एकपा पैसा नंगी नगुन से कल्लिदा नंगबु मसक उद्रबा सैता करीबु हाइसिगे चाक चाबसु यादे अहिंग तुंबसु यादे करीगे अइना पैसा पाइद्रिबनो खनबदा खनफम खंगदे इपा इपुगी पाउरोगदा चागन मयांगंग बहाइने सुगन मलायरबा हाइबदुरा अइसे अखोगी इने थरोना हाइबदी थबक फना सुरबसु लाइबकनाबु तमलमद्रबदी यादे हाय अइगिसु लाइबकना तमलमद्रब जाला अमरमन रोमदा अमुक खलुरगा सेल थौबा लाकनी खनबदा चाक लांबा कावी अइनदी पैसा से पामजबनी करिगिनो माना अइबु मिराय बिरिबा मफम कदाइदा चलगा पैसा पाइगदगे खनबदा खनफम खंगदे वखल से अइ थमोय सेंगना हाइजरिबसिनी लाइसु फनयामना खुरमलबनी खुरमबदा लाइबक से काइदरबनी अइगी लाइबक तुंगलिबसे लाई खुरम मंदना तोंगिबनी हाइने पैसाना मतोइना पाइद्रबदी थमोइसे पिसक पिसक लईको खोन गक्से थोलक्तबगुम तवी माने इनाक्ता लेरबा हक्चांग से खंगचाउ चाखुटपोइनिंगी चाखुटपदा नतना वांगबसु सिंगबगा खंगहेन हेली खोंजेन थोलमदब थोलई वा ngangbada इंग्राजी यावरे अइना पैसाबु पाइरबा अखोइगी नुपिसु दुम हरावरे अइबु लुना चाना तौरे मरक मरकता नुफेट का तौबजानी व्यवहार सोदम फजरे नहानवाय अइना पेंशन चत्रिङैददी तोलबसु चांग नाइरिङैददी व्यवहार से इफद फजनरम्बनी चाक चारिङैदा इनाक्ता फमदुना करी हाब्लौगी का हाइरम्बनी चथोलमदायदा फी पुथोक्तुना थमी चलमदायदा खरा थुना हलौ का हाइरम्बनी तौबगिबुदी पाखंग लैसारिङैदसु व्यवहार दि इकाइ काइनदबनी होजिक पैसा पाइद्रबसिददी व्यवहार का काउनखिबगुम तौई लारिक तम्बदा यावरक्तबा लोंदा पुदा सेनबगुम तौई मसी अमरोंददी डिस्क्वालिफाइड ओइरपगुमनी मियोइबगी पुंसीना हिंगबदा सेनब चानब दरकार ओइबगुम लमचत व्यवहार सु थाना फदी लमचत व्यवहार याउद्रब मीदो मियोइने हिंगबगी कानद्रे सेटप चाबा हिंगबा पुनमक पैसादा लेरे अदुननी नहान सस्ती पूजादा पोकप कुइद्रिबा अंगांगदुना दान थादबगी पैसादो कपसिनरगा ताप ताप लाइबा पैसा से पाइरबसु वाई पाइद्रबसु यामना वाइदा पैसा पाइदना वाबदगिदी पैसा पाइरगा वाबना खरा फै बामोन तोइना हाइबदी ईश्वरदा यामना कलु मपु माना पेनबीरबदी महै फंगनी लाइसु करप्शन तौइदा अदुननी लाइदा पैसा कलिबा लाइरे इना खुनबा अनिगी खेनबा अनि असिबु करिगी ईश्वरनो खुदोन बिरमलिबनो इना खुनबसे थबक सुगनबरा लाइरबसिना अतनबा कतनला मदुदी कनासु यानिंगलोइदा लाइरबगी इना खुनबग अनिसे कनाना हेन्ना मसिंग यामी भोट थादनरबसु हेनलोइदा पैसा पीरगा हेनबगी वादी खंगदे पैसागी सुममाय अनि लोंगी मगुनसु यामना कल्ले मसिमन अनि तोइना सोनरिबा पैसा पैसा हे पैसा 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 हे पैसा जय हिंद आई अनिसुब सेरेंग सना खोंग पांबीगी तेंगथाखोल ताररोय उररोय खंजा इसा इरेंग फंदुना मालंगी इथक इपोमदा जगोई साथेक तमलिंगई करिगिनो अइंगोंदा वाकटलरिबा ताजनिंद्रे नुंसी चिरोंदो तंबिरनु लोना नापदा अवा अनागी मपाउसिंग थमोय सोकपा वारिसिंग तादुना अइबु लेंगमदरे नुहिंगना कनागी
ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝ ꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝ ꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯊꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯒꯣꯏ ꯂꯝꯕꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯎ ꯍꯪꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯇꯨꯐꯥꯡ ꯈꯞꯅ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯖꯈꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯦꯠ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯄꯅꯥꯎ ꯁꯤꯡꯅꯥꯎ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯇꯥꯡꯒ ꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯅꯤꯡꯇꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯡꯒꯥ ꯐꯅꯦꯛꯁꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯁꯩꯁꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯗ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯏꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯔꯕꯤ ꯃꯤꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔ ꯈꯟꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯟꯁꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯦꯗꯥꯡꯐꯝꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯊꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯅꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯄꯪꯈꯩ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯄꯤꯔꯔꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯤꯔꯕ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯔꯨꯞꯁꯥ ꯀꯥꯎꯖꯟꯊꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯅꯥꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯁꯅꯥꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯄꯪꯉꯥꯕꯝ ꯅꯟꯗꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯦꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯈꯤꯛꯂꯛꯄ ꯏꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯈꯤꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯅꯥꯍꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯔꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯣꯡꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯆꯥꯡꯖꯧ ナꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯖꯦꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯦꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯔꯦꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯏꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯎꯌꯥꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯍꯧꯔꯤ ꯎꯌꯥꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯍꯧꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯊꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯨꯞꯄ ꯎꯅꯥ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ
saglotpi lotkhrabi mahakpu thibada ngasidi aihak maithire sanabiba oiramle aigi punsibu apangbani khanduna kakhi chingdol kaya yengkhi ikoi koina kumkhi luraba laize ironungda ahing nungthil chap manana sokthaba naidraba haksangse oiramle mahakti saglotpi monalisa fazabagi liningbi khankhi wakhal sina tattana amuk hanna chatlaroi amuk hanna thiraroi lotlani khanna lotkraba adubu uyalna aibu khamhawi leptraba punsi khongsatta ing tablaba santi gi tungnafam namiba nungsitna humtharakli asang amana thallaba mai thiraba aise amuk hanna yenglaroi khalli mai leithok rakpada phiji da yanduna leramle aibu chatkinu haina ngasigi tharom masigi mari subada sering thiwigadaba khundongbam ongbi gunamani debi hairo aigi sairengi maming tingkhangi luhup uptuna mairigi tangbanda phamliba leibak ningba athobasing minai yolhingna pullaba leng otpa ngamdraba samlang soijaina rabi imagi mitlu pirang teithoklasi karigi tumduna leiriba puwarigi lamai hangduna nattabarane khoi na khoi mairi lakta yatariba imagi mapari mamum sing lau thauna phabasing sakliba mairi se mutlasi ngaklasi leibak sigi pankhai nang ai ma ima amatagi masani khutka khusamnaduna thamoi tinana thinglasi samban chetna lisil laktanaba huithau labasing aigi ani suba saireng izat pandovki loinabi draupadi awaba kungai khangki mapuroiba manga leina hauja thenkhang kayani awaba ipakta iroina kiba mapuroibana ningthaureni malemgi adubu samlang soijai nahanki ningthaugi sabha mamangda ramgi sita su adumangai lanka rabon na huki thamki asok bonda bandi oina rabongi ningthaugi yathangna aroibani yetpa ngamde kananasu manglam satki matamdo natre prajana semle ningthau ngangba yare aingi mathakta matam sigi saghenbi nujasing democracy gi marumda lotuna kayada naning nakha tamliba saning badasa sening badase toklasi asigumba chatnabi maitai imagi damak sem sarasi asauba nupi lal amagi damak loijare sandokchariba diamond gi khorilon thoromasigi ngasigi oina aroiba sering thiwigadaba chawba haikam wangjing ai sairengi maming warido mamai hotla matu maman ison khaining ngangning pandana ai di hero oiningi lasting oibagi khalurabadi saruk kaiko salmani ngangning haining arubadi boni akse barunida sari nungaina warido machin marai imumu maisut manam chen mang laibani kijaida itaw mang thaw makol amasu taini anak padi oiram loi natung da ka ai chali lambi masakchu khangnari sari sikna warido makut ihai laikai kana phaurige mangak laitheke tholo ai loi ngam chani taning tajo lawishe naran nate iranni swai de nate aisu thok lawno tum thoki sari chawno warido aso wakal niyeng nayeng paning chum thanung humang ka duna sajing hore khongkot munna toluda chedo lik lei khudop su mapam chana yepsinai ahen ba pamdana pudana satkadra phaminna ba punamaki apambani sari luna warido amma piu ani piu pirak pangai ngamde
umsinkiba matapchingdo mikupta kamthorai pit pit mafam yengda machindo phigi phina kangduna ngarangi awat pado lohoro yonggi di tho ba haiduni sa dangam de ngasidi sari soina dabi warido mathangi saireng saraiba mina mi udraba sarak tamba mina wai sairi leibak se maron sengphatraba pisak pikpa mi singna sarak tambi ki kuraki inalai sa songkhalakpada ngairiba mayol manghan tahali makutna nungsi khangda mathamoi nakhoi gi pen ba phanglaga mangjari bagi awaba pen ne yengu namittu temsingnari karigi sada sana sakhom jaw u da sana namit law nakhoi khujo kharana oihalle leibak se sarai bak khangalle malem thungna nakhoi gi lamchat phajadaba pelo nakhoi nungairo hauzik adomna tabikhre Diamond Radio Channel asina leibak pokpan numit kudingi thamjaba Diamond gi khorilon ngasigi Diamond gi khorilon gi thoromda adomna tabikhre saireng patokpa